Kabe wak karnaval sali banda bou ku bo radio ketu bai pegá na e solo di pueblo. Pasó ta dia dies. I ta dia pa 70 den kabes. Faltando únikamente un luna so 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 mas. Nos ta invitá bo meskos ku tur otro bia pa sintonisá i kana yega e selebrashon di 70 aña Radio Hoyer en memoria di pueblo. Pues bo tin un sita ku nos i nos invitadonan djasabra awor pa shete or di anochi. Ken ta nos invitadonan? Ra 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 70 den kabes. Radio Hoyer 70 aña danki y hopi 70 aña mas hunto cu nos. E solo di pueblo. Hey Dave, laga mi mustra bo ku e nòmber ta hasi kos aki. Ate, bo ta mira e kon ei? Pa kumpra briachi kaba. Den tur posibilidat, bo paña pas. Ata bo sa. Bo paña pas den e terser premio ku ta. 50 mil florin, bo baña pas den e segundo premio ku ta 100 mil florin i bo baña pas den e premio mayor ku ta mei miyon florin. Mei miyon florin, bo a tende? Basta bo ta den. Sorteo ta tuma lugá shete di mart binti 24. Ata bo sa? Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa? Ehe! E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestèl tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. Izone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nònstòp. Izone, rápido i konfiabel. Haña tur kos ku dòbel data tur dia ora bo aktivá un bundle di Wacky Wednesday di Chippy by Flow. Djis sms wewe na 34 34 kualke dia di siman pa aktivá 20 gigabyte di data. Asina mes, ku un bundle di Wacky Wednesday di tur dia bo ta haña dòbel data pa keda na altura di tur evento riba bo appnan favorito. Haña hopi data ku un bundle di Wacky Wednesday di Chippy by Flow, awor obtenibel tur dia durante temporada di karnaval. Data ta obtenibel pa sinku dia, sin data rollover i sin renobashon outomátiko. Sinti emoshon awor mes ku Chippy by Flow! Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashoná auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Kabe wak karnaval sali banda bou ku bo radio ketu bai pegá na e solo di pueblo. Pasó ta dia dies. I ta dia pa 70 den kabes. Faltando únikamente un luna so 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 mas. Nos ta invitá bo meskos ku tur otro bia pa sintonisá i kana yega e selebrashon di 70 aña Radio Hoyer en memoria di pueblo. Pues bo tin un sita ku nos i nos invitadonan djasabra awor pa shete or di anochi. Ken ta nos invitadonan? Ra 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 70 den kabes. Radio Hoyer 70 aña danki y hopi 70 aña mas hunto cu nos e solo di pueblo. Y nos. Nos tei, nos tei, nos tei, Shonan. Tantu hende, ey, bo sa cuantu hende ta scucha Tribuna Popular, no? E ta, e ta, e ta duna bo toch e aliento. Shonan tur, bon dia, bon dia, bon weekend. Atrobe, mi sa ki ta pasando, pero tur dja sa mainta awaceru ta cay. Dios ta bendiciona e pais akinan ricamente. Danki Dios toch cu ta despues di e marcha awa a cay, anto cu Mi muchanan por a bai cas trankil. Awa no moa nan mi ta kere. Awa moa bosan? No, no? No, no, no. Con bai señora turista bril skur shal na curpa Rochelle. Etienne bon dia. Un bon dia tambe na nos coleganan den studio akinan, Alison, Angelo, y mas cu claro nos oyentenan cu tur djasabra di nobo Tei ta skucha nos, e stem ta groggy, e no ta groggy ketu bai, el a bin bei, ey, el a bin bei bole bai. Ke mei pober net rela un, el a bin bei esaki di grip. Si, no, ta asina ku ayera, ayera nochi nos a kana despues di hopi hopi aña e marcha di tiner, mi tin ku bisa ku mi yuna a bisa mi fui adelanta, mama, mama no ta, mama, mama. Tanto ay pasa ma por a kane koiti ma su ten ma por a kane awo aki no mama no por ma kane so mi ta kere si ku ku mi pone mi mes mi ta besi algo mi ta siya tambe pero eshonan kasi lastra ke men i mi a bira konsiente mi di despues di ayer anochi bo sa tin ora algo ta pasa ku ta pone bo ègt pensa manera bo tin ku rekonsiderá despues di ayer anochi mi di no a yega ora pa baha di peso pasobra simplemente E no a bai manera m'a pensa. O te peso of te kanamentu? Pasobra si bo kana pa Bo, ami ta, ami ta kere te peso, ma, ma, ma yega di kané den pasado. Si, pero pa kere hopi tempu sin kana largu si. No, en principio mi duende nunca ègt masha aktivo riba Ya, si tereno bo, si bo sportivo. kana Kenan, anto bo ta ke peso akinan ta pasa. no, mi tin ku baha un di peso. Ami si ta ku mir'é No, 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 direktamente, no ami ke si ta bo relat'é baha na. peso. Un kombinashon di nan dos. Si. No, mi di. Bo bira spaghetti si. Mi di, mi di mi su manera inca fit hij den e curva aki paso. No, bo bai gym tambe gewoon normal. Tu traha di condicion. Nos ta bai traha riba dje. Esey, en todo caso, e tino pa dje yera ey tabata pa ami Pero comportacion bai bon si, personalmente. Si, comportacion si, bai bon. si. Ku muchanan, E muchanan, pueblo tambe Canticaya, un ambiente hopi, hopi ameno. Nos tabata na blanku, por si acaso. Ki boso a disfraz tabata tipika? Como ta bisa? Guerreronan celestial, eigenlijk. E muchanan, nos tabata tin alumno cu a diseña e paña, nos muchanan ta traha riba nan pañanan mas cu claro. Esaki nos a nota comercial, bo ke keda tene Na prijs ku hoben por paga, bo tin organisashonnan komersial ku ta kobra mi ke men prijs. Basta gran prijs ku karnaval grandi. Korekto, korekto. Ke men ku ta karu gewon, nos ta konsiderá ku e ta algu di hoben pa hoben ke men i bo ke tambe pa muchanan mes ta ta bezig. Ta tin show tambe ku bo sa train? Si. Lamentablemente ora nos pasa na dirèkt nos no por hasi esei no. Nos ta tin un desperfekto na e momento ei tékniko pero na Tele Curaçao si e muchanan a A hasi nan show masha bunita mes ke men. Ki ki boso tin? DJ of? Si, nos tabatin DJ Black, Crocs ku Tin banda Chris den den Si si si, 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 si. Aikens no kusa mi den I Love Hip Hop en R&B toch? Of no? Un no, mi no sa, pero den patras si, number diesun a ta. Si, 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 wel I Love Hip Hop, si. Si. Wak, e ta, e ta, e ta ferfelu paso nan bisa asina ki mi ta haña great ku a bini por ehèmpel pa pa amplia e gruponan, bo tin gruponan komo komersial tambe, pero na un momento dado e ta kome fi bo gruponan di skol tambe si e, ke men nos tabatin diferente di nos mes alumnonan, por ehèmpel na un momento dado ku ta mira, si, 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 paso mas ku klaro wak ku bo tin un banda ta toka versus un DJ ke men e ta hasié muchu mas atraktivo. Mi tin ku bisa ku añanan promé nan tabata tin Pio. Pio. Hombo i su orkesta. Si, Si, Pio. si, si, si. Banda Tempora, Pio. tempo di Uti. Defunto Uti, Ah, amo. si. Awor aki bou di guia di Angelo Borreldop wel. A lanta Kio, ke men in ieder geval nos ta spera ku No bai ke tumba. Kita Kio, Capi's Orkesta. Capi's Orkesta no. Lena Pedro Stuyvesant su orkesta. Nos ta dale den. Pio, Pio ta bon. Si, si. Di Uti. Si. Di Uti, ke. Pero precisamente bisa bo tambe ke men ta algo ku sigur sigur bo tin ku bai traha pa dje. E ta e ta e ta algo den desaroyo. En todo caso mi ta kere tira pared. Nos skol tabata tin tambe, mi tabata wak despues, ma ripará ku ta nos segun mi so tabata tine, nos tabatin un sekshon di t-shirt tambe. Pasobra ya, bo sa e ta keda un fiesta kaminda bo ta pensa bo ke pa. e mucha partisipá. E ta bai pa nos pa manera e fiesta aki a kuminsá pa e muchanan, pa nan ambiente, na un momento dado e ta kresiendo birando mas ku klaro bo ta mira si pues kòstümnan uitgebreid, karísimo, bo ke purba tene leuk pa e muchanan pasobra e muchanan ke kana den algu nèchi si, pero e mes tambe na. Bo sa mi ta aplaudí bosan komo skol, dosente, nan ku ke sigui ku esaki, naturalmente hubentud, paso e kos a kuminsá ku hopi skol huntu, despues tur a kuminsá kai afó, kai afó, kai afó. Anto awor aki praktikamente di masha skol ta gruponan mas di bario, organisashon ta drenta ta hasiendo esaki grandi. Paso juffrouw ku meneer di skol keda lo e kabes Den asuntu aki, bo ta e keda na organisashon, mi ta kere planifikashon organisashon, motivá bo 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 alumnonan, e prijsnan tambe ku bo ta bisa, entre otro. Sí. Mi sa di antes, mi sa seka bosonan, pero di antes nan e tambe para empesá, hopi bia ta un un marcha di sa di lei seku, un tin alkohòl den marcha, alkohòl free. An úniko kos nan tabata church tempu ora universidat bai, ta hende grandi, gainan grandi, kos así, si mester tene stòk sin òf ku òf sin alkohòl. Sí. Pero tòg ta tin skolnan ku ora nan yega Patreusweg e mucha no yega fuma fuma. No, no, no. No, no, no. No, e ambiente, e ambiente, e ambiente tabata sano, e ambiente tabata sano, así ku nos, sigur sigur mi por meti nos, eigenlijk mi no a kana, mi no mi no a wak e marcha kompleto, pero e tabata sigur sigur sano, ameno, muchanan tur huntu, kontentu. Anto, ya. Sa ta kotumba? Sí, sí, tabatin tumba, pero tabatin tambe, mi tin ku bisa mas ku klaro, bo tin, bo tin DJ-nan Urban. urban, korekto, ke men tabata tin tambe e parti ei bon representá. E no a kai malu, ke men mi tin ku bisa ku ami, ami ta unu ku sigur pa hopi tempu a papia di manera, no, mi ta e ku ta pasa den karnaval, mi ta e ku e por, mi ta ya. Pero, Ya. Sí, pero no E mucho mester bira son. nos futuro si di carnaval. Sí, no, No, mucho no, no, son. no, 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 mi ta comprende kibo kimen, pero si bo puntra ami, mi ta considera cu sigur e tumba ganador a zona masha masha hopi mesa ca nos. Ok. Parti di nos showtime San tabata, Hole, San correcto, Hole. parti di nos showtime tambe tabata esey, dus e rey mas cu claro na diferente ocasion durante di e marcha, muchanan a baila, a duna nan presentacion ke parti ey, si. Alison. Ah, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta. No se ve evaluar, no se ve evaluar dia na aki. Saludo, un saludo pa nos tur, nos coleganan den studio, nos tur na cas, nos amigunan na Colombia, na Medellin, si nan anda bek na Riohacha, y tambe tin pasa un siman di vakantie na Medellin. Tambe ta skuchando nos for di for di Kòrsou. Nos t'ei, nos ta apresiá ku i di tende ku tur hende e hóbennan, e tienersnan a gosa di karnaval, ku no ta tin hopi insidente i ku e nan komportá nan mes anochi. Anto mi kere duna jefrou un konseho, prepará pasobra si esei tabata ta anochi ku sol a baka. Ambo. E den dia Ambo. ku bo bai, mi yu lo bo lo bo no ta sinta aki na No, mi ta kere mi ta yega ni Palo Blanco. Angelo, nos ta yama Pio ku minister, bicho. nos ta yama minister, despues Harms, despues Sandy. Gewoon un par di minuut djis pa nos. Dan bisa rond af di parti sosial. Mi kier a konta tur hende si ku e integro ta djaweps awor. Esta di Mayra Coffee. Sí. Ta, Mayra Coffee ta un prominente Pilar di di man, man. pero tambe un persona ku a pone su stempel, un, un karakter fuerte. Mayra, mi ta tin placer di konosé Mayra djaseca. Mi tabata medewerker di Perry Gumbs e tempu ei. Mayra traha den bestuurscollege y ta ta un persona cu tabata determina y sa loke e ke. No tin duda cu Mayra a duna tur loke ta tin. El a muri cu un edad, bo bisa, tog respeta. Bo bisa, ya, e ultimo añanan malesa a bati na su porta. Anto ultimo tempo mas y mas el a sosega na pas na e momento aki. Na su yu muhé, Tatiana, forsa, bo mama a sirbi pais, danki pa a ta di un mama ku a sirbi pais aki. E Plet tambe, ku ta mi ta konsidera Plet tambe komo kasi un yu di Mayra. Sí. Plet ta tur tur dia, tur dia ku Mayra karga kuné. E Plet tambe. Forsa. Mi ta spera ku mi tin e disponibilidat, e posibilidat pa kumpli ku nan djaweps awor. Sí, ki mas nos ta tin? Mi ta tin un kos mas, ta tin un kos mas. Ya, Mi tin, pero mi ta pensa ku lo bo ta bai hasi el nos invitado. Nos lo diskutí huntu ku el, un awe mi ke papia ku el tambe. Nos invitado? Nos invitado ya ta huntu ku nos, pero nos ta bai hasi nos Ami un kos ku mi papia kuné ta Conocimento di nos reglamento di orden. Di e miembronan di Mi sa como e chance di wak e Etienne. A scucha parti di di reunion di E Staten. reglamento di orden parse cu tres aña anto ainda nos parlamentarionan no conoce reglamento di orden. Esun mas pior ta un politico cu tin 25 aña politico Pero e no konosé reglamento di orden. Al kontrario, el a duna un konseho. Anto el a duna un konseho robes. Kon por ta posibel? Pero nos ta bin, ora nos ta papia ku nos amigo Sheldry. Sheldry. O sepa. Nos ta papia riba e tema tambe. Ken nos tin? Meneer su telefoon está será? Ok, nos ta E otro number ta rinsi, pero. Por ta drumi ainda. Laat me check mi poña Mancheri. Sí. Nos tin busca di. Of e gai tambe. Ke ben? Sandy Altimadora. Sí, Sandy di mes ora. Sandy no den drumi di aki. Sandy di esta grupo. Sandy sí, artículo 30 ta maneha. Ah, un issue nobo. Un issue nobo, un issue ku kere ku net e aña nan lo wordo eliminá, pero ainda tin grupo ku parse ku nan paña no a bin kla. Sí, pero No keda kla. Warda mi, warda mi. No keda kla. Laga mi, laga mi corregí. Etienne, pa, mi ta mai, mai ta trempa skerpi skerpi. Bon, e paña nan ta keda kla. Laga nos yuda, segun nos papiamentu. Ah, ok, bo Kisas comprende. inmiata bon pa punta costurera nita di con, bo sa? Paso kisas nan ta ricibi material Of na ta mal lata. planning di. Bo sa Mal nunca. planning. Bo sa, so, ama, ama compra de yena di bicho, mas ta bisa mi cu um, simplemente oh, un grupo di costurera bay back. Sí, de Michael Lomi back. Correcto. Na welga. Industrial, tabata conocido con, um, costurera industrial. I nan a disi bai bek. Nos no a kaba na bai bek. Nos tin manchi un tiki indulgensia pa esei. Net el a kaba e lanta fo'i soño. Ah, pero nos ta tin afspraak nos ta hiermee. Ke men ora Mi si bo sa headphone ora. No, sa headphone. No, mi tin. Ya, Lucial tin. Dal bai. Ata aki, spera headphone. Sheldry. No, pa pa igen. Si, ok. Si, dal bai. Manera Darwin Greg ta bisa. Pega de seca Lucial. Darwin Greg ta bisa, no bloquea mi si. Ke babu? Ya, comisario. Señor Harms, bon dia. Aki nan ta bloquea. E ta scucha mi? Si, si, si. Señor Harms, bon dia. Mi no ta scuchando. Un feliz mester, un feliz mester. Ok. Um, the day after, manera nos ta bisa, anto ainda uh, bo tin un par mas pa bai. Kon a bai? Te asina leu, um, nos tabata tin e marcha di mucha, marcha di tiener na ayera. Um, nos tabata lat. Nos, nos tabata hopi lat, pero mi tin ku bisa un kanttekening riba e nos, i e ta lokual ku ami ku Sandy a vosiferá fuertemente, ku nos ta hopi desapuntá den lokual ta responsabilidat di tur e lider di gruponan di tiner ku a yega asina, pero asina lat, ku a buta nos komo organisashon di tantu FDKK i AGKK para man cruzá sin por haci nada te ora cu nan a dicidi di yega laga nos pone banda di mitad di seis, cuarto pa seis cu a buta cu nos cu nos saca en marcha mitad di shete, binti pa shete. Yes. Ta asina cu nos tabata papia over di esaki net prome cu programa cuminsa, anto na momento dado nos colega Angelo ta bisa, mester but e gruponan aki, mester, pasobra un por ta, pasobra ya, bo ta keda mara Na afsprak kaminda bo ta bo ta spera ku un hende ta tene su mes na su parti dje kombenio ke tei na ora boso tin maneranan òf pensamentunan kaba pa ku den futuro kon ta bai deal ku e parti ei? Sigur sigur, ami sigur tin un manera di esei, un manera masha fásil mes ta ku for di aña pasá mi a bin ta ripará ku básikamente no tin niun deelnamereglement dokument ku ta wòrdu firmá. entre nos komo organisashon i tambe e gruponan di karnaval. E gruponan di karnaval en bèrdat ta un parti integral importante di nos karnaval, pero meskos ku nan tin rèchten, nan tin plichten tambe. Anto un di e rèchtennan ku nan tin te ku awor aki ta ku Fundashon Desaroyo Karnaval ta kontribuí ku pago di sea un DJ òf un banda pa e grupo. Anto manera mi a mira kos ayera ka pasa, mi a bisa ta ku FDKK ta bai firma un kontrakt ku tur grupo di mucha i tur grupo di tiner ku na momento ku nos tin ku duna bo e supsidio di 2000 florin pa DJ i 4000 florin pa banda, ku bo yega lat ta kita 50% komo but di esaki. Ja. Sí, mi tambe ta kere momento dado nos ta un pueblo ku ta siña represivamente, ku men ta. Asina ta e manera dal bai no. Manchi bon dia Koitian. Ya Michel bon dia. Un pregunta mañan un or kiko bosan objetivo tabata ta pa hasi el un or? Esei mi a splik'el na varios okashon. Hopi aña kaba tin hopi petishon ta sali for di gruponan di karnaval dikon nos no por kuminsá karnaval un tiki mas lat ya asina nos ta evitá e e kore kore ku nan tin tur djadumingu mainta foral e gruponan ku ta e gruponan ku tin banda òf DJ ku ta bai den e karnaval di djasabra na banda bou. Anto e vehíkulonan aki ta yega kas hopi lat. No obstante ku e karnaval di banda bou ta kaba trempan, pero e fila ku tin pa bin ariba ta buta nan ku nan ta yega hopi lat kas. Anto mainta semper e trekker òf e músikonan ku tin ku bai riba tres ta yega lat ku ta buta nan kore. Esei ta un di e rason. E di dos rason tabata ta ku kisas ta mas mihó pa nos sali despues di e solo di diesdos or di merdia i asina ei por marcha. Tur aña di nobo e kantidat di gruponan tabata konsiderablemente bastante, 26, 30, 28. Anto e aña aki e gruponan ta solamente 18 òf 19 grupo. Awor bo ta bisa e 18, 19 grupo no nesesariamente ta mas chikí pasobra e partisipantenan lo a keda práktikamente mesun kos. Pero si bo wak e kantidat di vehíkulonan ku tin e aña aki, ta sigur un kantidat di 20 pa 25 vehíkulo ku ta ménos. Anto nos a disidí e ora ei konhuntamente di tene oido dje gruponan i bisa si tin un aña ku nos por purba pa e karnaval por sali un tiki mas lat, ta e aña aki. Anto esei tabata ta e rason pa ki nos a bisa, ok, ban purba un or i merdia, mirando ku tin ménos vehíkulo, e marcha ta mas kòrtiku, pa nos por saka e karnaval un tiki mas lat. Sperando dos kos, mi ta kere bastante spera si ku manera Baba menshoná anteriormente, pasobra ke pa e banda tur hende ta na ora, pasobra awor bo tin chèns pa sikiera ta na ora, i di dos ta bo san drenta nèchi na tempu na final. Korekto, esei lo no ta na peligro pasobra inisialmente e vergunning lo tabata di diesun or di mehinta pa ocho or djanochi, Awor ku el a bira di un or i merdia pa dies or djanochi. Dus praktikamente tur kos ta keda mesun kos wat betreft orario di vergunning. Echo ta ku nos a hasi e ehersisio di bai vooral na sierto gruponan ku tin hopi vehíkulo. Mi tin un grupo ku bijvoorbeeld tin diesinku vehíkulo, e otro tin dieseis vehíkulo i nos a supliká nan pa por fabor awor ku boso tin tur espasio yega na tempu na salida dos ora promé ku e orario di salida ya e kuerpo polisial i brandweer por hasi nan kòntròle nesesario ku nos por sali na tempu i asina marcha den e orario di e vergunning i yega na tempu djadumingu. I djamars Kon esei ta bai? Djamars eigenlijk e bes ta un voordeel pa nos e aña aki pasobra e horario di salida ta keda meskos ku tur aña, te meni awor e gruponan tin mas ora i mas espasio pa nan por jòm. Ok. Dus djamars sa shet ora ta sali? No, seis ora ta. Seis ora ta. Ok. I bo ta kere den seis ora bo mester kubri e ruta ei? Bon, si bo mira Kon e rutanan ta bayendo awe e dos dianan, pasobra anke ku nos ta sali basta lat ayera, e tinanan a marcha i nos tabata ta sinkuenta minüt for di nos orario di vergunning ku tabata dies or, e último grupo a drenta den dies pa uno. Ke mende bo por mira ku nos ta hasi tur nos esfuerso pa laga nan marcha, pero tòg tene kuenta ku e vergunning. Ok, no resta mas di desea bo éksito, forsa den e dianan aki. Den clausura aki y tur cos bon. Masha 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 danki un bia mas, danki na boso aporte, danki pa semper bai yama mi pa duna informacion na e pueblo, pasobra un pueblo bon informa ta gosa mas miho ainda sin tin preocupacion. Y Radio Hoyer den su afan di celebra 70 aña, un dje baluartenan di nos carnaval, danki di curason di por ta duna e informacion carnavalesco nan aki. Danki Sandy. Danki. Manchi. Manchi. Nos a proba momento pa Sandy y minister, pero Wai, era un oyente recorda mi kinan, ta bisa mi ayer anochi dentro e programa di Antifaz, ta bisa mi, mi no sa si bo tin grabacion, pero si mi estoy busque, señora Muriel Meira a haci un entrevista cu Manchi ayer tardi, na comienzo di e programa di tiener, e tabata entrevista cu un señor Manchi hopi disgusta, pero señora Muriel habilmente a laga señor Manchi expresa su disgusto, Pero tòg no a hasi entrevista negativo, e tabata un positivo. I na final el a duna Manchi un abraso di sosten. Great. Sí. Muriel ta mil campaña no, den carnaval. A mi tin un tòg di remarke no, mi no ke bai papia un kos malu bon. Den sentido ku e hendenan ta yega lat, ke si nan ta bai pone but, ta bin reglement, so nan mi tin miedu Ku muchu regla ta bai hiba karnaval un kaminda ku no mester ta. Pero di otro banda, yes. Pero no a bira fin foral tampoko. Remy, muchu kos bo ta kue bai regl'é, duna but, e kos no ta bai resulta. E ta traha nèt averechts. Pues e hende ke tuma e risiko bo ke menos. Stel por ehempel, barat komo grupo, imagina bo tin Bo tin un banda of un DJ manera bo ta bisa, a resulta ku bo ta lat, kisas por aksidente, mes algu fuera di bo alkanse. Bo ta mira ku karnaval. Ayera tardi, kuartu pa seis, DJ-nan no yega ni rotonda di Santa Rosa ainda, ta biniendo abou. Kon bo pasa kuminsa un karnaval na ora? Si ta bèrdat, nos tin ku sinta ku e DJ-nan ora ei Tende nan kiko ta e problema. Alison, e kòki ta simplemente si organisá. Bo sa ta ora ki tin karnaval. Plania, organisá, pone kontrakt. Hopi hende ke traha ku kontrakt. Nan tin miedu di paga belasting. Mesun kos. Esei ta e problema. Mesun kos Festival Tumba tambe. Nos ta yora tur dia, tur tur Festival Tumba. Nos ta yora ke ta kaba muchu lat. Otro aña ta mesun kos. Nos ta ta mira ke ta eksitoso. Nos ta kere nos por pone regla p'e pa kontrol'é. Eso No, ta asina. E no ta exitoso, loke bo ta bisa ku es un exitoso. E no por a kaba, wak, atrobe, wak, festival di tumba mes a kaba, ultimo tumba a dona algu pasobra dos di madrugá. E bai bai hurado. Despues hurado ku Correcto. ku accountant tin ku cheka kada kos, esei a tercero ta dans. Correcto. That's it. Esei ta kos, pero e riba mester bin un formula. Ba kuminsá mas temprano. No, no, e riba no, si, pero mester bin ku un formula Kaminda miembronan mester kambia e asuntu aki ku sea ta bin tu mester saka warm up afó, na tur grupo tin ku warm up, sin ku saka warm up afó. Of bintisinko hende so ta bai final. Of bende 30 final, 20 ta bai final. Whatever. Bo ta komprende mi ki mendi? Entonces bo por yega na e forma Pero atrobe tene na kuenta ku muchu regla tampoko. Bo ta kere tur kos, no tur kos bo por regla, tin kos ku regla nan mes. No, pero país ki ta koita nos nos problema, ki país ki ta si regla den tur kos nos no ke regla nada pa miedu di ku E ko ta bai desaroyá, e ko ta bai kaba na nada. I loke, i loke ami ta haña positivo na e desaroyo aki en todo kaso, mi ta tende, por ehèmpel, oke, laga nos ban purba un nor, oke, laga nos ban purba un kontrakt. Bo por keda bèrdat, manera bo ta bisa, èrger bo mes tur aña, manera na festival di Tuma, òf bo bisa, ban purba, evaluá, anto despues nos ta bai wak ku nos ta bai sigui esaki Bon, òf. tin, tin intenshon aña aki ku gobièrnu tuma desishon kaba ku dos universidat di Kòrsou, segun mi ICUC i UC, lo organisá un simposio kaminda lo evaluá, mi ta kere ku tur e puntonan aki, tur e puntonan aki lo ta puntonan di evaluashon. Dus esei nos ta kere ku ya aña pasá nos a tuma lugá pa un òf otro motibu e no a tuma lugá aña pasá. Mi ta ferwagt ku e aña aki despues di karnaval e simposio aki lo tuma lugá kaminda lo tin partisipashon di tur e stakeholdernan i lo bai evaluá kiko ta e problemanan ku nos ta konfrontá den karnaval. I mi ta kere purba, pasobra esei ami ta skucha en todo kaso di esaki, anto por ta despues ku bo a purba e kontrakt ku lo bo tin ku bai bin bèk òf lo bo tin ku adapt'é. Pero mi ta kere hecho ku bo ta purbando na hasi bo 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 marchanan un tiki mas strukturá, tin un tiki mas òrdu den e kos. Ja, het is toch het proberen waard. Bam, Sheldry. Dan nos ni Sandy. Sandy scapa, su pai no taba ese. Sandy, timador aki. Ay, shit. Ah, dat is ook bel me back. Sí. Ja, tabel. Yes, oh, sí, nos ta Sandy. Alison, ke men un zotte feest, we moeten pone regels, dat kan toch niet? Ja, zo, un momento. Keremi? Sandy Atimadora, bon dia. Feliz mainta na boso. Sorry ku mi no a kue telefòn wei. Mi tabata ta na otro liña ku otro radio emisora. Pero boso sa ku mi tei i un saludo pa juffrouw Angelo i mi brother Manuel ei. Mor bon dia, mor bon dia. M'a bisa nan e gai sigur mi ba bira presidente na december. December, si. Sigur mi m'a topa bo mama ta bisa mi yera ku e no tin fin december mira bo. Bo no ta drumi na kas. Pero el a bin trese carne pa cushina sopi si. Seki mi ku bo no ta drumi mucho homber. Wak, bo sa ki ta pasa Taitian, Alison. Ma mi ta bisa nan, ku ora mi drumi ta bo sa kaba ki ora bo ta drumi, anto niun ta bai molestia bo kaminda bo ta einan. Anto semper bai mi ta bisa nan ku kama ta dis pa bo dis lèg anto lanta pa bo sigui. Tin di hopi trabou pa hasi, anto ma ma nan a un reto, anto mi ke hasié bon. Por ta bo no ta hasié 100%, pero pa 90% si bo ke hasié bon, pa despues di karnaval nan bisa Amo ki a cumpli 90% cu el a bin ta bisa of propaganda. Den den bida diario bo ta traha, bo ta empleado publico, baña cooperacion di bo bo hefe di trabou? Esei ta corecto. Un un kemo di un paso di danki na Minister Husticia y tambe na mi hefenan cu a duna mi e oportunidad di representa e gruponan como presidente di AKKK. Sin pensa dos bia minister minister Raad a bisa ok, Candy bisa ku bo ta bes bon trabou, dal bai. Anto tur kos ta ok ora ei. Mi vakantiedagennan lo wòrdu kitá p'e mi di vakantienan. No, pero ta berdad, so ta un kos bo ta hasi gratuitamente, segun mi, esei ke men ku di parti di bo doño trabounan koperá ku e parti ei lo ta un gesto di apresiá. Awor konta nos. Minister Charles Cooper tambe ku men. Correcto. Tambe para mi tras si dia mi wòrdu eligí, e di mi ta bay perdé pu E ta den otro grupo, no? Pero nos keda den contacto ku otro. E ta e ta den e hei huntu ku mas celebridat di net na ke ku Lenky ku E ta huntu ku Minister Silvania tambe lo ta mañan den e hei anto djadumingu djamars e ta den Grupo Alegria. Ah ok. Sandy, un kos ku atrobe a lanta kabes den aña aki ta gruponan ku partisipantenan ku ta bisa ku nan trahenan no a bin kla. No a keda kla. Ah, sorry, no a keda kla. Tin un manera ku por pak an esaki tambe? Bo sa, abo ya kaba bo ta tin manera un 30 plan pa kon por trese karnaval. Bo tin un plan pa esaki tambe? Bo sa ku mi tambe mi a pasa den e kos ei. Si, no? Lastima mi tambe a yami den e e e e e geval di. E nan ta bai bek nan lugar? Kosedó, si, kosedó. Pero al be al ma mi ta un gai mi ta fighter anto m'a sali duru buska anto m'a haña algun ei. Anto e manera ku m'a yega serka nan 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 nota ta mas den nan boka ku si, pero tòg awor aki maya tur e sinan di mundu seka nan. Mi ta gradisí nan masha hopi mes. Ora bo nan tambe tin nan otro kosnan di hasi, tin bia nan tin otro grupo mas, pero tòg nan sa di yuda mi. Anto mi ta zòrg pa nan, pa puntra pa nan kada be. Mi a sali tin na pareta ayera, Den kareta di un or, dos or, a pasa seka nan, wak ku nan ta mete algu di kome, algu di bebe. Mi a keda un seka dos kompañante, sinku or di marugá. Tin dos ku mi ta hiba kas, ke men a eskortá nan bai kas tres or di marugá. Ya ku bo tin ku hasi bo bo esfuerso pa bida nan, pero si ojalá den futuro nos pone un lista di tur e yu Kòrsounan ku ta kose, pasobra mi a komprendé tin hopi yu Kòrsou ta kose, Pero nan no ta haña oportunidat. Si mi ke haña un lista di tur e kosnan ku ta kose, ku nan por nama nan number pa mi, pasobra mi por fasilitá e grupo di karnavalnan, e numbernan di e yu Kòrsounan i tambe ku tin hende bibá, estranheronan bibá aki nan, ku tambe ta buska un djòp. Modo ku nan tambe pon tiki sèn, ku pon lista, anto ora mi por fasilitá e nan ku ora nan a apertá nan por aserká nan òf nan por buska nan. Un hecho tambe ta ku ora nan traha mester kòrda paga nan. So tin biaha den pasado tambe nan ta traha duru, anto si hay un depto te awe. Mi wela mesa tembe tabata kose, tambe kose pintero grupo di karnaval te la muri bai seña seña te awe. I kada bes nan ta yaña palu trei palu tantu na na reinanan ku ta bai partisipá tin bia prinsipantenan tambe laga nan kose o nan ta yaña palu nan ta yaña nan ta paga nan ke men m'a topa un señor den welcome shop ku dia nan el a kose pa un hende te awe nan pag'é no ta bon tampoko pasobra ke men ora pa tuma e trabou pa tin duna hende trabou pa hasi pa bo bo tin ku pag'é òf bo ta dun'é mitar sèn anto pa e hasi trabou pa bo men tin hopi estrikto Nos mester traha riba dje pa asina e doló aki keda for dje gruponan. Anto lidernan di grupo tambe tin ku paga na tempu pa ku e midí. Tin biaha hopi biaha den lat ku nan ta bin ku e midí, entonces tambe por trese un tardansa na pañanan tambe. Sandy, bo ta bisa ku pa nan yama bo, tin mag di duna nan bo number, e kosterora no? Akoe mi number ta públiko, basta tiempo ku mi number ta públiko. Tur hende por yama mi òf manda un app pa mi. Anto ora bo traha un app ora di kosedónan, anto ora modo ku e gruponan por aserká e kosedónan pa otro aña ku Dios ke, karnaval a dos di mart, ke men hopi tempu pa nan kose paña pa trena e nan paña. Hopi gran. Sinku di esun, sinku nuebe sero sinku. Sandy Atimadora. Señora Atimadora, ami ta tin, ami ta tin pregunta pasobra nos ta mira e aña aki e desishon a kai tambe pa pa purba en todo kaso di saka e mancha e marcha un tiki mas laat. Debí na ménos grupo, pero mi ta skucha ku tòg bo tin mas o ménos e mesun kantidat di partisipante. Bo tin un idea tambe kon lo por hasi pa ku e parti aki di ménos grupo? Pasobra laga mi bisa asina aki, sigur e públiko para kanta i kai na un momento dado e gruponan hopi hopi grandi. Kaminda bo ta keda mira e mesun paña Ke men, ami ta bisa personalmente, mi ta kere ta tin algu great di hopi grupo, pasobra bo ta keda mira e fantasia ku ta keda kambia ke tu bai asina, bo tin un pensamentu tambe pa ku gewoon bek na e estimulo di mas grupo ei, si no nos ta kuminsa krea manera nos ta bisa monsternan di grupo ku gewoon boshi hende den, anto ya, si bo puntra ami e ta kita fecha e kreatividat tambe pa loke ta trata gruponan. Rachel, esei ta korekto. Wak, of tin hopi lidernan di grupo manera meneer ku ta tin Plet, mi señor ku ta tin Lavi, ami ta ami ta pia aserká nan pasobra den e gruponan mester tin par di gai of par di mucha muhernan ku por bisa nos a forma un grupo di sinku, dies, pa lansa un direktiva, anto ban sigui ku e grupo, anto bo ta tuma ideanan Seka na esnan ku ta tene e grupo kaba, di mes bo ta wak e sponsornan ku tabata yuda e gruponan por sponsor bo. Bo por laga tin shen grupo, shen miembro, pero ku bo tin sinkuenta miembro, e ta tiki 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 ta subi te den e kandidat ku bo ke. Ke men tin tin boluntat bo mester tin pa bo bai e reto, pa bo bai e reto ei pasobra ta un reto fásil, ta un reto di hopi sèn i hopi hende no ke keda ku debe, pero ku bo mes bini ku bo kreatividat, ku bo haña hendenan ta bin yuda bo na sede, ku smak, forma trahe, yuda bo plak tenti, hasi hopi kos, bo sa mes bo trak, bo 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 gastunan ta bin baha. Ke men ami ta hasi un apelashon awor na e lidernan di grupo di antes, ke men òf ku bo ku bo a retirá aña pasá òf dos aña pasá, lit òp un hopi Laga e hobennan tuma e grupo over por tabata cambi'é den un nomber, por tabata bisa e Blade Gen, the new generation of otro un cos. Laga nan bini yuda nan, duna nan animo pa nos carnaval engrandece. Pasobra manera bo bisa al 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 fin y al cabo ta algun grupo grandi grandi ta mes cos bo ta keda mira, anto e ora ei bo ta bisa ta un carnaval di tres of cuatro grupo so tin. Sí, sí, e sigui bai crece. Pero cu cu manera bo bisa cu nos lit up hobennan hoben y sponsornan habri porta pa nan, e gobernan bin cu nan creatividad nan mes. Mi trahe mester ta luhoso, e trahe mester ta un trahe creativo, bunita, pa e pueblo ta anda e caminda pa wak. Carnaval, carnaval grandi ta engrandece asina. Sally, masha masha danki di por a Skucha nos un ratu. Kòrda ku bo tin un sita ku mi despues di karnaval pasobra tin hopi kos di trese klaridat di dje. Den dje ku nos ta preferá awor aki laga e kos kana bai. Bo mester a trankil asina aki pa bo tin bo bo ámbito positivo pero hopi kos bo sa heredá ku no ta klòp ku mester haña klaridat. Bon, esei ta, esei ta korekto, esei nos lo bin kuné despues, trankil, den un programa trankil. Nos lo bai, nos lo bai awor aki pa e, e, e kuater malta na Anke ayera bo a rabia hopi si, ora ku grupo a yega laat. Bo tin garantia mañan ku nos a sali na ora? Paga, pasobra ki ta pasa, Angelo, tantu mi ta boga, tantu app mi ta manda, tantu di reunion mi a bisa ku laga nos stay trempan pa nos, pa nos por, por, por yega trempan. Anto ora mi a yega e bou nan ta tin niun grupo, ta tin niun grupo ta tin bou, anto e kos ta duel ku no, e kos ta duel paso bo ta bisa den bo den bo den bo prome temporada ku bo ta presidente di AGKK bo a bin ta boga bo ta bai ke kambio anto gruponan ta oke nos ta ban pa kambio pa kambio positivo anto bo yega e bou negativo i mi a tuma e kulpa riba mi, mi a tuma e kulpa riba mi paso ora ora biaha ora ku a pasa mi a ke tuma e kulpa mi a tuma e kulpa riba mi na nomber di e gruponan. Pidi disculpa cu nan ta laat. Ta spera cu mañan si tur hende ta on time. Hende ta e ora bira honor te menti mas trankilidad bo ta bo ta bo ta core yega. Mas e apelacion tambe na cuerpo policial pa nan si tira un bista of paga un patruya por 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 core rond di Cabo Verde weg, Pedro Fortuna weg pa e trafico un pega. Entonces hende ta bay hende ta bay carnaval dje nan hende ta bin bek pa e trabou ki men Ayera tabata tin net e nan ta tin un accidente tambe cu a ocasiona un tardansa tambe na algun trailer cu ta bini, pero lo mama apelacion na cuerpo policial di tira un bista nan pa mi, anto por ta bon. All we all si la cana bon, un cos tambe mi ta bay evalua Angelo y bosan den studio ey e dunamento show na television, pasobra e coy tambe ta trece un buraco hopi grandi. Anto ora esnan pará despues di e show ei ta ta mira niun marcha, ta kore kore ta mira i lo mi bai evalué ku e tienernan wak ki ta e mihó idea ku nos ta pone e show ei na un lugá será modo ku nan por traha un sèn di fundraising e pueblo bin pa un preis ku ta simbóliko dies florin anto bo ta pone tur e gruponan di tiener Tur e shownan ta duna na Tele Curaçao of TV Direct ta invita nan bini nan. Anto asina e gruponan ta haña un chipi chipi. Anto ora e carnaval mes nan ta cana cu un dilanti e plantanan den television pa asina kita e buraconan cu ta keda despues di e plantanan den television. Ok, señora Timadora, mi kier djis akinanan tambe na nomber di directiva di Jozef C. Feliz VSBO gradici boso pasobra despues cu nan tabata tin mainta un jump up den caya esaki no por a sigui pa motibo di awaceru y cu boso a duna nan e oportunidad pa e muchanan a participa anochi den e marcha di tiener pues masha masha great creativo tambe solucion akinan pa e school aki tambe a enjoy En todo caso di e parti di e festividadnan. Esei ta berdad, ora Lisette yama mi, Lisette keda para un ora sin por papia ta yora. Anto m'a disidí mesora, mi di ku Lisette, laga nan bia abou, laga nan bia abou. Anto ora e muchanan a topa mi, i mi e muchanan gewoon a kuminsá yora di kontento pasobra nan a oportunidat pa partisipá. Den marcha di era, anto m'a bisa nan ka, m'a primintí nan ku otro aña ku Dios ke, nan ta nan ta balia meinta, anto atardi tambe nan ta den Tino Paris, anto algun grupo tambe di hubenil ku no por a partisipá ayera meinta na e e e marcha di Banda Bou, nan lo tei djaluna den despedida. Mi mes lo zòrg pa mi wak un paña algun komersiante yuda nan ku algun koi bebe, asina nan tambe por sinti ku e trahe ku nan a krea E trahe ku nan a krea na skol, anto nan por nan por nan por laga e pueblo di di pariba aki, ku esnan pabou tambe ku ta bini di pariba, por wak e e e e e kos ku nan a krea ku nan mes pa nan broma ku nan trahe. Yes. Ok, tuma kontakto ku mi Senny pa nos e asuntu di e koi bebe. Mi tin un amigu ei ku lo por yuda bosan ku koi bebe pa muchanan. Pero mi kere ku bo bai Senny sin puntra bo kon ta para ku banda bou aki ratu. Bon, mi a papia ku Lisette hoy. Lisette Jansen di banda bou a di ku mi tur kos ta ok. Ki ora mi ta bin abou pa mi dal un sòpi cerca dje. Mi di ku ne la mi kabe kabe a handle dos kos pa mi grupo. Anto mi ta bin abou den un trankilidat. Un apelashon na pueblo di Kòrsou ku ta bai abou, laga nos bai trankil. No tin mester ansha ku bo ke bai karnaval, ku bo ke ansha bai Pewoki. Sinta kanda di kaminda wara karnaval sali sali tres or. Ora bo ta bin ariba no tin mester di pasa outonan pa ocasioná accidente, laga nos bai trankil ariba, laga nos bin trankil abou, pasobra ta mihó ku mihó bo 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 kuida, anto despues bo ta lamentá. Ke men ku bo ta bebe tambe. No stuur of bai ku hende ku no ta bebe, laga e stuur bai abou, pasobra òl be òl ku bo sali lat bo ta yega tòg, òf ku bo ta bebe ariba lat bo ta yega tòg. Ke men ban trankil, ban pa nos gosa di e marcha di banda abou, e ta un marcha basta largu pasobra tin algun komo seis pa shete pa ocho grupo di tiner ta bai, anto manera mi a bisa mihó evitá ku lamentá. Ok. Bon Sandy. Danki. No. Danki na bosan tambe y sigui ke bon programa. Danki. Na estalage di Nonoy nan ta cerrando sèn pa un grupo dus ma como leu aki cu Reinaldo tambe calke cos Sandy bo por contact mi mi ta laga bo trata den contacto cu hendenan of meneer Alison a bisa tin tin sponsor cu lo ke yuda. Sheldry bo warda. Sosegá. Bon dia, bon bini. Un bon dia na boso y tambe un bon dia na esnan cu ta scuchando nos. Abo ta den carnaval, Sheldry? Ja, mi ta te ayer anochi. No, no, den grupo mi ta. Y ja mars anochi lo mira mi canti caya, si. Si. Ah, den grupo grandi. No, no, ja, si, ja, den grupo mas grandi. Mañan si nada, ketu. No, mi tin un problema. Sé que mi solo ta cansa mi extra, despues mi ta prefera bay anochi. Ah, ok, ok. E fabulis ku a gradua na Dubai ei komo di dos femenino mas mihó ei tabata bo famia? No ku ami sa, ke me ofisialmente mi no ta sa ke ta famia, pero bo mes sa entretantu e ta un prima di mi. Ah, great. No, no, mi ke men entretantu lo mi konsider'é komo un prima di mi. Polis ta, polis ta. Si, si, si. No, e great es, si, na Abu Dhabi. Si, si. Kita, Sheldry, bo tabata tin disertashon un bia mas, nos felisitashon pa esnan mende bo ku si konosé na reglamento di òrdu. Alison tin masha. Rosea. Bo sa, bo sa, por ta e públiko por komprendé, pa e hende por komprendé, no, ku kiko a pasa eigenlijk. Kiko pasa eigenlijk? Ku un miembro di un partido, anto mi no tin nada kontra ni di partido ni di e hende. E punto pa mi ta bai, bo ta bisa, bo ta bo ta duna un konseho na un partido, pasobra ta logika bo ta den un partido, bo ta duna un konseho. Pero bo tin ku hasi esei si na Lindbergweg i no publikamente. Bo ta duna un bo duna un konseho, anto bo ta bai radio bai splika ki bo a bisa e partido. Ku bo duna nan òrdu kiko nan tin ku vota? No por. Na ki bo ta referí presis? Na e geval di ku señor Cooper ku a yama den un radio programa pa splika ku el a yama e presidente reklam'é ku un hecho ku el a un hecho ku el a duna ku el a ta kompañero i amigu di Sheldry ku ta Wendel Mercelina a bin ku un voorstel van orde. E presidente a pone e voorstel van orde na votashon. Korektamente, un voorstel van orde, si e tin sosten, bo ta pone na votashon. E e e e komo sa? E miembronan di MFK a vota kontra. Ta nan derecho. Sin diskushon. Nan derecho. Pero Nan a wordo mal informá. Laat mi splika kiko. Laga, laat mi, laat mi kibra want mi ta splika ya, ya e ora tur hende ta komprendé presis kiko a pasa, entonces presis kiko loke mi ta kere riba dje. Kiko a pasa? Mi a hinta, paso ora e e kos a pasa mes mes, ami tabata sintá na gebou di BNA, pasobra ta un reunion di komishon sentral a wòrdu yamá riba un lista di Masha hopi topic riba masha hopi belastingen mes. Mi ta menciona esaki pa pa loke mi di bisa ki rato. Den e lista aki riba e convocacion tin tambe Algemene Verordening Invoer, Uitvoer cu Doorvoer cu ta cu ta e ley di douane cu tin ke ver cu invoerrechten. Tambe tin Algemene Landsverordening Landsbelastingen cu ta un ley cu tambe ta recarga como ta atende cu omzetbelasting. E detaye ei ta importante. Tin hopi, te te lista aki, boso a mira ku ta masha hopi lei mester budget, verdad? Ok, bon. Ki ta pasa? Mi ta sinta na BNA gebou, ta un reunion di Komishon Sentral, anto ku tres miembro ya bo por habi e, tres frakshon ya bo por habi e reunion. Frakshon di Nashonal ta representá dor di Mercelina i Corine momento ei, ami ta siguiendo e reunion riba radio. I e reunion a start. Despues di kanta himno, Mercelina ta tuma palabra, anto e ta bisa e tin un voorstel van orde, i den su voorstel van orde El a tende mehinta ei ku dispensashon di 88 mion na Curoil pa lo trata invoerrechten en OB, p'esei mi a menshoná e dos puntonan ei riba e koki. Anto e ke pa tin un technische briefing riba e punto ei pa wak e asuntu di dispensashon di 88 mion ei. Dus e ke un punto di agenda extra pa atendé e punto ei. Ya? Dus e ora mi kuminsá sali, mesora kuminsá kore bai. Kuminsá kore bai pasobra mi sa e koki ta birando kayente, dus kuminsá kore bai den sala di parlamento. Bon, e e sei ta wòrdu poné e ora ei ta bin un debate anto ku diferente frakshon ta reakshoná, frakshon di MFK ta reakshoná, frakshon di par tambe ta den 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 sala na e momento ei e ta reakshoná. Anto un dado momento e kos ta bai wòrdu pone na votashon. Mester wak promé ku sinto sosten pa wòrdu pone na votashon. Awor, pa nos komprondé e koi, lami disi lesa e lei pasobra dor di e diskushon aki por ta pa nunka mas nos diskutí un kos asina. E lei ta bisa, artikel 72 di voorstel van, artikel 62, 72 di Reglement van Orde. Inciso 3. Sí, tambe, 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 tambe. Sí, sí, sí. Sí, e nan tin e, um, e ondersteuning. Juist. Um, e ta bisa bo ku un miembro por bin ku un voorstel van orde. Anto esaki hende nan ta referí na dje, een voorstel van orde te doen betreffende het in behandeling zijnde onderwerp of voor het stellen van een vraagpunt. Ja? Anto esun inciso 3 ta bisa een voorstel van orde gaan gedaan worden, hetzij door de voorzitter, hetzij door een lid, een voorstel van orde afkomstig van een lid, ik hoop dat Mercelina, komt alleen in behandeling wanneer het door tenminste twee andere leden wordt ondersteund. Awor, e discusion tabata ta cu e voorstel van cu e punto di bista di cu a bin dilanti ey cu e por wordo trata cu voorzitter tin mag pone na votacion si of no. Pa bo comprende esey, bo tin bay wak e voorstel van orde, bo tin bay wak splicacion. So un hurista mester wak kico, como tin cu interpreta e ley ey. E no tin splicacion den e reglement van orde aki, riba artikel. E memoria van toelichting, no tin memoria toelichting. Si, riba riba e artikel ey. Paso esun cu a trae aña e suficiente duidelijk, ke men e no e no e no a haña necesario pa Bo spliké. expliké den memoria Bon, van toelichting. e ora ey bo tin cu, si bo ke bo ta sigui busca, anto bo ta cuminsa busca den Reino, pasobra nos konosco Reino Holandes y hopi bia ki nos ta haci, wak con e ta na Hulanda. Corda cu Mercelina su punto tabata un punto di agenda adicional pa atendé ochenta 88 mion di Quirol. Waar, loke ta pasa bo, ora bo wak e splikashon na Hulanda, e bisa bo, In een voorstel van orde wordt een voorstel verwoord om bijvoorbeeld de agenda, de spreektijd of de sprekersvolgorde te veranderen. Bo ta comprende? Ke men di e diskushon ku a bini despues ku ta bisa bo ku e no por a bin ku un voorstel van orde pa kambia e agenda i hinka un punto adishonal den dje pa atende e e asuntu di ku Royal Momento e splikashon ei e no tin na mi bisa bunita e no ta e no tin een grondslag in het recht. Bo comprende? Koi koi Pone un banda pasobra legalmente ta koe loko. Awor, nan a bisa despues ku e splikashon ta ku no ta trata een in behandeling zijnde onderwerp. Pa konsidensia, pa konsidensia e lista aki ta hustamente invoerrechten i komo oud inspector di douane mi por bisa bo ku invoerrechten ta hustamente algemene verordening invoer, uitvoer ku doorvoer i tambe algemene belastingen of algemene landsverordening landsbelastingen ta trata invoerrechten i omzetbelasting. Dus riba tur dos punto hamas bo por yama e proposishon di orde di Mercelina ilegal. Awor, si voorzitter Disidí n'e momento ke ta bai hasi algu otro e ta den problema. Bo komand'é ke mende e konseho ku voorzitter a haña ku ta bis'é ku no mester a pone na votashon. Si e lo a hasié e ora bo tin bai wak e funshonamentu di voorzitter ke bai e ta kumpli. Ami lo konsehá voorzitter aki dan no mishi ke koi. Un kos asina keda leu. Keda leu, pasobra si bo mishi kuné den e forma ei, bo ta sigur manera dos be dos ta kuater ku abo paña bo ku problema. Keme esaki ta un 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 splikashon di loke a pasa ei. Anto nos no a ni bai den kontenido, keme mi a bisa pasa e prosedura, den kontenido di e 88 miyon i ku E tabata provishon ta ta mas bien pa bo evitá e direktor di Curoil ni e minister mes, pa bo evitá e direktor di Curoil pa e bin duna un tekstenbriefing. Anto un kos ku ta un gana fo'i 2018, 2019 ku si mester paga riba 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 invoerrechten riba brandstof. Ku ta wòrdu importá despues ku refineria stòp di produsí. Pasobra promé ke esei nunka no tabata un problema. Shell tabata hasi mesun kos, Isla bini despues PDVSA bini hasi mesun kos, dus no tin problema. Pero nos ta lubidá un kos, nos a yega e evitá e tempu mi ta kòrda ta Giselle McWilliam tabata minister i e meneer ei, keme esun di Curoil? Señor Lasten. Lasten. Nos a evit'é den e programa aki. Pasobra tabatin un diskushon ku a hasi un fiansa di tres trinta miyon, anto einan nan mester a a inkluí den e preis ku nos mester a paga mas tantu, anto den splika esun esun asina yama B tres kaminda ku mester bai paga awor pa e handle di fuel dor di di e kompania Isla. RDK trabaha asi. Anto nos tin ku pag'el. Anto un kos mas, Martin mas skucha hopi hende ta bisa si ku prijs di di komestibel di si bo bai kobr'é ku e prijs di di awa koriente tambe ta subi. Mi no tin miedu, si mi no ta hurista, kaminda ku ta duna informashon tambe no nesesariamente ami lo bisa. Pasobra artíkulo shete, so awor ke bo tin ku splika bo artíkulo pa hende bai lesa, artíkulo shete N, insiso N, ta bisa bo bon kla, het leveren van brandstof voor utiliteitsbedrijven is vrij. Anto esei mi ta haña jammer ku e persona no a bin duna un technische briefing, pasobra lo maya kontesta riba tur e preguntanan ku mi ta tin. Pero mi mester bisa si ku esei lo no stroba paso e topiko aki di mes e no a kaba ainda. Ke men di pasobra no a bin solushon ainda pa e problema ei di e 88 88 miyon. Pasobra un kos mas, e ta 88 miyon no awor aki, Dus mi sa ku si e awor ke kila bira, pasobra ta for di 2020 tabatin e diskushon entre duana ku tabata shen miyon e tempu ei, awor ke mira ku nan a deskuento e ta bira 88 miyon. Ta bon pa un hende por splika awor aki kuantu el a bira entre tantu, anto E e e aumento di e invoerrechten ei kiko ta nifiká p'e prijs di gasolina pòmp? Pero kiko a sosodé? Eigenlijk loke a sosodé einan ta, pasobra si bo mira e komunikado di Curoil ku ta bisa bo ku ta shen shete shen shete miyon bera, pero kiko a sosodé? Na e momento ku a bai kuminsá importá, a di a yega di un plan i un deal ku Curoil pa evitá di oumentá e prijs, e ora e BTP no, kòrda, bij invoer E les bij invoer ora bo ta pasa grens, asina bo ta pasa grens tin ku paga, ya, si si bo no tin vrijstelling. Asina bo ta pasa grens tin ku paga. Dus ora mus ora e komestibel pasa grens yega Kòrsou, bo tin ku bai paga invoerrecht en accijnzen. Lei no ta no ta eksonerá esei. E úniko manera pa bo skapa ta loke a hasi den e kaso aki tambe deels, bo tin kede un duana entrepou ku ta wòrdu konsiderá ku bo no ta paga ainda. Entonces sali for di entrepou ei, si ora sali for entrepou bo ta paga. Pero a bisa no ta bai hinkele den e prijs ainda pasobra e koe ta ta bezig ku un regeling e tempe pa pa eksonerá pueblo. Entonces e diskushon ta. E diskushon ta kiko bo ta bai hasi awor? Pasobra duana ta bisa bo Pero ami ta bira ku bavure in na Kòrsou. Lami lami duna bo ehèmpel ku mi sa duna den e klas, den e kolegio dje koi. Ku ta tin biaha ta kumpra un telefòn afó e ta bin Kòrsou kuné. Bo no a paga, ba ba pasa na hato gewoon bai kuné, bo no a paga nada pero e telefòn bo kumpr'é afó. Si duana haña sa ku bo a pasa e telefòn ei, ku e telefòn ei ta den binnenland, ke men ba drenta Kòrsou kuné, e por manda un kobra bo e invoerrechten di e kos ku bo a drenta kuné ei sin paga p'e. I e tin te sinku aña ke bo bai atras i kobra bo e. Bo komprende? Ke men di duna for. Dus den e kaso aki un dado momento Duana ta bisa pero e produkto a wòrdu importá i mi lei ta bisa ku bo tin ku ku bo tin ku paga. I no tin un areglo formal. Ke men di e diskushon mester tabata i e diskushon tabaita ku mester bin un areglo formal. Si no, Duana no por hasi otro pasobra e tambe tin ku kumpli ku e lei. E no por hasi otro di manda un vordering. Anke mi sa ku telefòn lo ta un bon ehèmpel pasobra E por considera como electronica. Si, ta bin vrijstelling, pero tin producto cu riba e vrijstelling tarief ta nul, ta nul procent heffing. Pero calke producto cu bo drenta cune, cu tin un obligacion di paga, anto mi a discu telefon pa un, e ora bo tin cu pag'ele. No, ami ta mita haña ku pa pa ami importante ta awor aki mi no sa kon bin di kon bin e diskushon ku mora lanta kabes rapidamente asina aki pasobra ta un kos ku tin basta aña kaba tres kuater aña sigur mi no sa di kon a lanta kabes awor asina aki pa ami ta importante awor aki pa bo por splika kiko ta bira e prijs di e komestibel na pòmp esei pa ami ta importante Pa esei tur hende segun mi tur hende ta importante. Pero yo no ke pe subi. Pero mi ta bisa, ami ami un pregunta mi tin pasobra nos ta papia di e parti di eigenlijk un regeling tijdelijk. Tabata ku e miro tambe mi tin ku imagina mi ku lo a bini un operador binnen un termino hopi kortiku di manera ku por a stòp e importashon. Si, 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 esei So laga nos ta sinsero ku e e e habrimentu di refineria aki Mi ke menta basta aña nos tin den e labativa aki ke tu bai wardando ku ta bini un un operador nobo, anto riba no ta mester sigui importá pero. No esei ta bèrdat pasobra e ta ta un a disidí ku no ta laga BTB kobr'el anto òf kobr'el no no ta laga BTB verwerke den e tarif ku bo tin ku paga al final pero nos tur sa ku mester bin solushon p'e. Di Mercelina mi sa ku e ta bai yama un technische briefing, pasobra bo no por, si, e ta bai pidi e technische briefing i di frakshon di Partido Nashonal bo sa ku nos no ta laga e topiko aki gewoon drumi. Kebei nos ta bai sigui riba dje te ora bin solushon. Mi tambe ta bezig ku algun aspektonan dje topiko ku lo bo tende despues ora mi kabi bestudera bon pa mi mes ku nos ta ku nos ta bai sali riba dje pasobra bo ta haña gewoon un topiko importante sigur si a trata e suma ei di 88 miyon ei kòrda pueblo no a pag'ele dus si pueblo si pueblo mester a pag'e ta Kòrda nos focus ta por ehèmpel riba e problema problem problematica di AOV'ers, problematica di studente, dus tin hopi kos ku bo ta bai focus riba dje. Pero pa nos e topiko aki no a kaba ainda. Awor pa colmo, pa nos bai riba otro topico, bo a comprende cu antes yera nan yende barco cu e a yebao na Belumbai, te anochi laat nan yende, anto lo el a agua. Si. Pero e fundisho tuma lugar? Nos ta te sema extraño, ora e bisa mi cu nan yende barco. Tin un oproep pa un un openbare verkoop, dus. Of por ta nan lo yende barco sperando riba e fundishi. Segun segun ami no ta no ta e caso. Te anochi laat mi como nan laga nan traha overtime pa nan yende. E barco dura dos dia pa yena si. Si, ta bisa mes, nan traha overtime pa yende. Pero ban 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 otro tópiko, Shelter, a raíz di seramentu di kuater hende ku tambe tin di haber ku RDK. Ate. Ate. Aha. Awe kos di dobla. Awe kos di sinta. Aha. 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 A surgi un diskushon atrobe riba Mi sa ku bo yama riba rasa. Ku na Kòrsou nos ta sera hende pretu so i laga hende blanku liber. Ku nos a yega na Sur Afrika. Abo a tende tur e diskushonnan i Sheldon basta pregunta den Staten. Sí, Bo sa bon bon ku mi tabata ta den un entrevista, anto ta pensei ora mi a puntra ki ta tópiko ku nos tin papia bon bisa mi antes koke bo tin papia dje? No, bo diskushon den Staten. Sí, bo tin koke diskushon den Staten, pero bisa mi esaki. En ieder geval, tabata tin un un entrevista ku nos tabata den na dje, kaminda mi mester a splika ku e persepshonnan ei di e sistema hulandes ku nan ta bisa ku ta un. Ku ta matende hende bisa e sistema hulandes ta un di mis e sistemanan di ku nos tin ku no ta funshoná. Ami ta hala leu for e kos ei. Eigenlijk mi ke bisa asina ki berse ku bo mi ta bisa ta un ta un kos totalmente no bèrdat. Segun despues mi a bai keda wak pasobra mi ta kòrda Promé ku mi a drenta Staten, awor ku den Staten mi a zeg op un par di e juridische abonnementennan, pasobra mi a sey ku nan e ta hopi karo, anto si bo no ta ègt den praktijk, e kos rende masha karo mes, mi a zeg op un par. Pero e punto ta ku e e e lugá di e sistema ku nos tin ku a derivá for di e sistema romano, nos mes a ñe for di e criminal code di di Frankrijk, ora a bai investigá kua ta e sistemanan mas mihó na mundu, ora bo wak e lista, e number uno ta Denemarken i Hulanda ta e number sinku di mundu ku su sistema hudisial ta mas mihó. Ke men pa bo wak di kiko nos ta papia. Ke men ora un hende bisa bo aki rato koi loko, no ni skuch'é, mi no no ni bai debatí e koi. Ke men gewoon bis'é si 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 kla ta na bai. Ke men gewoon gewoon bisa bo asi bo bo tin rason, gewoon asina ei, anto gewoon kana bai pasobra bo sa sigur ke nos aki ta papia. Mira. Pa mi mes, pa mi mes, pa mi mes info, kon esun di Dinamarca ta basikamente? Tin un. Simpel bisa. Si. E eigenlijk tur ta derivá for di e sistema Anglo-Romano. Romano, correcto. Anto kaminda e persigushon di hende i e derecho di persigushon di hende i e control riba e persigushon ei ta hopi lié, hopi kòrtiku, hopi handelennan bo mester di un supervishon mas haltu pa bo pa bo por hasiele. Anto ta e mes un kosnan ei nos tambe a a haña. Hopi bia hende ta lubida ku kòrda si bo bai bèk den nos historia, mi ke bai hopi dip riba dje, pero si bo bai bèk den nos historia, e sistema ku nos a haña e ku a bin ku dor ku Frankrijk tabata bou bou dor ku Hulanda tabata bou di dominio franses ora Napoleon a introdusié, e sistema ku a wòrdu introdusí akinan e no tabata pa nos, bo komprende? E tabata ta mas pa esnan ku ta tin e pais den nan dominio por kontrolá e pais ei i kontrolá nan mes tambe. Por ehèmpel, djis un kos chiki chiki chiki, na ora, por ehèmpel, un kos, e kos aki ta un kos fafelu i duru, pero mi ta djis menshoná pa bo. E straf di raadbraken, di kibra wesu, ku Tula a haña e straf ei, batié kibra tur wesu den su kurpa. Ora ami ku bo papia dje koi, nos ta papi'é semper for di e punto di bista kolonial. E habusadornan ei a bati nos komo pretu i kibra Tula su wesunan den su kurpa, tòg? Anto ke ta duna bo bibia? Rabia. Dus kiko mi a bai hasi? Mi di, Wak, si mi sa ku e sistema ta bin, anto si mi sta ku nan a importá, Di unda raadbraken a bin? Ma bai buska. Anto mi a sa ku por ehèmpel raadbraken, kibramenti wesu den kurpa, tabata den e tempu ei un straf normal ku tabata duna na nan, ku tabata wòrdu usá na Hulanda tambe, di kual e último ku a yeta ta diesocho piko, un Jan kiko kiko na Utrecht ku nan a bisa ku el a hòrta ko. Bo por busk'é, bo tene busk'é. Ku el a bisa ku nan a bati tur wesu kibra den su kurpa. Ke men di e no tabata ta manera nos ta pone den e manera kolonial blanku ku pretu ei, pero tabata un straf ku nan tabata hou un straf aplikabel meskos ku straf di morto òf straf asina. Bo komprende? Ku hoy en dia ke men mi ke mi ta mi ta bisa be djis pa bo mira e konteksto di e wettelijke straffen ku tabata ta wòrdu duna den E epoca ei, di cual, als laatste, pasobra e cualke ta coco mi papia hopi ora, als laatste manera Gods oordelen, si mi ta sa lo mi lo a busca, Gods oordelen ta ta un tipo di manera di straf. E yama Gods oordelen, ordenancia, pasobra bo ta haña e castigo, ken bo ta scapa di e castigo si suelto laga bo na pas. Anto bisa yama Gods oordeel. Si sueldo no laga bo na pas, bo ta haña kastigu por ta ku ba kima hende mester kima bo bek. Bo komprende? Ke manera di bo tin ku pone den e konteksto di e tempu ei pa bo komprondé kiko tabata ta. Oog om Ami, oog. sí. Awor, Sheldry wak, mi ta haña na na momento dado ora bo tene tipo diskushonnan aki, bo bo ta tende klaramente dos manera di mira e mesun sistema. Mi ta kere tambe ku pa loke trata ultimo añanan kada bes mas e pensamentu òf e idea ta keda fomentá, nan mi pone asina aki bou di nos hendenan tambe, ku e sistema lo tin lo ta inhustu, ku predominantemente na momento ku bo ta mira tòg pa loke ta trata e parti mas haltu di di loke ta trata lei, kastigo etcetera, no ta nos mes hendenan ta ta voer e parti ei uit. Bo ta haña yori ku e pensamentu, si bo papia di por ehèmpel un un RST ku den e kaso aki a papia di dje siman aki, Un ta predominantemente yu di Kòrsou ta ta forma parti di e e kuerpo aki, di e team aki. Dus mi ta puntra mi mes si di ki manera nos lo tin ku bai deal kuné paso nan mi pone asina ki mi ta kere ku kon ku bo mir'é e hende ei no ta No ta semper mes yega na nos realidat ku un hende di bo mes ta. Ke men, pa mi duna un ehèmpel, hopi bia bo ta papia di, nan ta bisa no, wes na hulandes ku ta kastigá nos hendenan ku tin. E realidat ku nos ta biba, e wes ta para lòs fi dje. Anto naturlik, manera bo ta bisa, e ta gewoon lei, bo ta apliká lei anto, pero tin sirkunstanshanan tambe ku bo ta pensa, Den e aplikamentu di lei ei e mester por keda algu ku pueblo ta para su tras, ku pueblo ta sinti ku esaki ta hustu. Mi no sa si mi tin rason, so si mi ta bisa mi ta mi ta e ta mi mi e manera kon ami ta mira e hopi ta mira un kuerpo pues tantu na polis por ehèmpel bo bo ta mira ku e parti ei di di handhaven, di riba kaya, di arestá, di kiko ta nos hendenan, pero tòg ora ku nos yega un tiki mas, kiko ta stroba ku por ehèmpel den un RST nos ta mira mas representashon di nos mes hendenan òf den e e wesnan ku ta keda rulera aki nos ta mira mas representashon di nos mes hendenan? Bo e konsulta bo tin rason, pasobra Bo tin ku purba na e tempunan ta taya mi antinialisá. Ke men asina bo tin ku bin ku bo hendenan di mas di bo kultura ku ta komprondé i lei tambe ta un kaminda pa esei. Bo komprondé ke men di e hende ei ku bin ei semper ta bon pa bo tin mas di bo mes. Bo sa e mucha ku a kore den kanga, e mucha ku a kore den Buena Vista, bo sa e ta e sa kon pa mata mata un totolika komé, bo sa e ta e tin un otro e tin un otro historia ke men ta bon pa bo tin e mucha ei tambe pa bo bisa ora bo mir'é ta ranka kabes di totolika bo sa pone su dos man asina na kabes rankia afó bisa ta tira mes andale bo sa kon pero pasobra bo ta bo ta komende asina. Sí, na, na Holanda nan lo bisa fe chiquito eigenlijk e mucha ki a wordo di trinta ta un psicopata. Sí, no, no, kani, ke men e koko ta papia bo tin rason. E, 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 e kaminda ku bo tin ku wak e bon ta pa bo no generalisá, paso einan e ta bai robes, anto lami bisa bo un kos ku tin ora bo ta mira. Hopi bia, anto esei nan ta ta hasi pa tin bia di Rotterdam antes, oye ku nan a kambia, pero antes e polis na Rotterdam, ora, awor ki kora, mi ta piensa sigur un djesinku aña bini ai pasá, ora e influx di stranheronan a kuminsá drenta, e kultura einan tabata muchu mas zacht dje polis. Pasobra di bisa, hey, sta, hey, sta stil, sta stil, anto esun lo ta suppose di sta stil. Pero na Kòrsou no, na nos kultura ta grita, kiko, para, kiko, palabranan straño ta kuminsá kai, bo komprende? Ke men no tur bia E ta manera bo ta kere ei. Ke no tur bia e ta juist mas Positivo. Si, tin bia e kultura ta pone ku ta juist tin bia e otro banda tambe. Ke mende no deskarta esei. Bo bo tin hopi rason, Sheldry. I mi ta kere bèrdat tin ora e por ta juist algu negativo echo ku bo tin bo mes hendenan. Por netamente dor ku den hierargia bo ta mir'é, ke mi ta bisa, Ami, ami personalmente mi ta pensa ya, un hende ta hasi su trabou, bo puntra ami un wes ta base di lei e ta e ta e ta e ta judge, e ta impone castigo ke men mi sa di ki manera, pero e ta e ta crea e idea ei si, e ta crea e idea ke tu bai di un un pueblo subordiná Sí, claro, claro, claro. na un. Na un grupo ku laga nos ta sinsero, nos tin un historia kuné, nos tin un ke men esei ta hasié mi ta kere pèrdè e forsa. Ma pa nos ta hopi straño si bo mira un hende blanku riba riba un barí shushi o riba un truki shushi. Bo konosé? Ke men hopi hende a pasa kore na Beulanda, hey tin hende blanku tambe ta kore pa ke bo ke pa kita nan shushi? Ta nan tin ku kit'é. Pero pa nos dor di e mente kolonialisá e hende no ta komprondé e kos ei. Anto awor ku bo ta sinti manera Te blanco nos so tin sèn anto nos preto ta bashí. Bo manera ke men bo tin e kos ei pero Juist, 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 juist. Pero wak, p'esei ora ora bo deal kuné bo tin ku wak tur kuné. Pero pa ami ta hopi importante pa mira esaki wak. E sistema semper den tur sistema por tin kosnan robes. Anto kiko nos mester hasi? Den tur sistema, wak, di tur e kasi sinku shentenan ku tin sentá den prizòn awor aki, por tin un par ku ta sentá por nada bèrdat. Ke men no deskartá esei. Tin tin un par, ke men geheid, tin un par di e sinku shen hendenan den prizòn. Abli? Geheid significa word georganisá esei? Sí, sigur sigur. Mi tin sigur ku tin un hende, un par den prizòn awor aki ku no ta na hasié. E sistema ta traha ku tin bia e ta bai robes, pero ora e bai robes i bo hañ'é ke lo bai robes, e ora ei bo tin ku wak e kos ei, nos debe hopi munga mas, anto e hende ei mes bo tin kompens'é royalmente pa e kos ku abo komo komunidat a hink'é den dje. Bo komprendé? Pasobra dor ku ta un sistema di hende, anto ku hende ta traha, Semper e bo bai robes. Pero, si bo hasi como si fuera cu e sistema aki ta, laat mi cue e lista, laat mi wak e computer sende. Si bo hasi como si fuera cu ta na number, awor cu ta number sinku, verdad? Awor mi ta bai te abou. Si bo, si bo hasi manera ta Cambodia, of si bo hasi manera ta Cameroon, of si bo hasi manera ta Bolivia, Pakistan, cu ta number shen binti, of riba e lista aki esun di mas malu a sali Venezuela, Cor, mi ta papia di wereldwijd awor aki. Si bo hasi cu ta manera asina, No ta bèrdat. Bo komprendé? E ta un, e ta un, e tin hopi checks and balances den dje pa e por funshoná, pero tòg tin bia ta bai malu, ora bai malu, drecha esei. Ki, ki bo ta kere e ora ta okashoná e loke ku a bini na dje finalmente ku bo ta yega na e, na e uitspraak no tin niun hulandes den SDKK? Ah! Pasobra ta ena, pa bo, pa bo, pa bo komprendé, si. Ok. Ami no. So mi ta komprendé. Laga nos kuminsá ku tin bia sa tin. Laga nos kuminsá na sin bia sa tin. Te ku último e ta tin un. Klaro. I tur hende sa su nòmber si esei ta ta esun ku a mata e zuster. Si, tur hende sa. Bon. Awor tin un areglo den Reino ku ta kontra pa tur, nos tur den Reino. Si mi ta sa lo a busk'é. Si mi ta sa tin un areglo den Reino ku ta bisa ku si bo no ta biba akinan, por ehempel si bo ta biba na Hulanda, si bo ta ingezeten na Hulanda i bo haña un straf akinan, bo ta pidi un traspaso pa bo zet bo straf uit aya na. No, si e ke yu Kòrsou e tambe. Yu Kòrsou tambe ta hasié. Si to. Yu Kòrsou tambe ta hasié. Ke men di ta lógiko ku un un makamba ora e kabia su kastigu kinan, ta lógiko ke ta pidi un traspaso pa e zet uit su straf somewhere na Hulanda, kaminda ta mas serka di su famia, su nan ta bishit'é, etcetera, etcetera, etcetera. Parece ta un ku no ta biba akinan. Kende esnan ku ta biba akinan òf na e pone esei. So mi teoria ta esnan ku ta biba akinanan de facto un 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 hulandes bashí no ta ni kohe e avion i bin akinan. Ke men No, mi no sa, mi sa. No, skucha mi, skucha mi. Sigui mi un rato asina. Pues en ieder geval e tipo di krimen chiki chiki chikinan bo sa un atraco, kibra un auto, etc. Bo no ta verwacht te na ora den bisa bas di un un holandes bashi a spaar, el a bin vakantie, etc. No ta con el a bin haci. Ke men, pero e grupo cu bo tin predominantemente kinan si ta stablece nan mes cu basta seguridad, ke men e tipo di crimennan cu lo bo tin cu haya nan aden ta ta manera nos ta yama white collar crime, ke men no ta un ta e tipo di crimennan cu polis lo aresta bo, ata polis a fuyer bo, haña bo cu arma, un ta e tipo di crimennan ey. Ami lo bisa si, pasobra Rochelle, pasobra siman pasá nos ta papia ku ey tok, ku e kanshon ta bisa prizon, Sowieso, hospital i kos ta traha pa tur pa tur hende. hende, sowieso e Dus, no, pa nos bisa Pero ku pa bo un splika makamba dikon no ta mete akinan, atrako. un makamba ta tir'é, en ta bin Kòrsou bin tir'é tok? Dikon no? Ai no. Wak, tin bia bo ta haña, por ehèmpel, diferente kos por tin makamba nan dje. Mi ta papia makamba dje pa wak. Bin un mes i. Por ehèmpel, por, por ehèmpel. E ta bin alé òf e ta bin gulié. Anto, anto kon bin nos no ta hañando nan kuné? Kon bin nos no ta serando nan a base di posishon? Pasobra, pasobra ku e grupo ta bisa bo profiling. Ora ku polis tira un control, Ai, No atende, nan no ta bai riba makamba, nan ta bai riba e kosou. Korekto. Pa loke nos a bisa ahorita ami, por ehèmpel, na, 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 No, e, e grupo ta bisa bo. No, pero bo hinke den konteksto no, pasobra si bo no hinke den konteksto, bo ta pèrdè na kaminda. E promé pregunta ku bo tin ku hasi ta, kon grandi e poblashon ei ta na Kòrsou. Ya, ya, ya. Bo a komprendé? Sí. Paso, di, wak, un bia mas ta bisa esei, ora hende kuminsá papia kos i nan no gewoon analis'é, nos tur ta brua na kaminda. Kon grandi e poblashon ei ta? Promé, si e poblashon ei ta overrepresentá den prizòn sí òf nò? Nò. I di dos, Hopi bia si bo famia i si bo si bo fundament ta den un pais estranhero, den e kaso di de Reino, e tambe bo ta bini na remarke pa e traspasonan ei. Ke medi, bo ta komprende? Kende tin diferente faktor. Awor, Rochelle, nos ta bai ta sinseramente ku otro minta. Si por ta dos tres a pasa den e zeef i skapa, mi no sa. Bo komprende? Mi no sa. Por ta ta tin un ku bo bisa, esei tambe bo mester a kue. Snap loke bo bedoel? Pero bo no por generalis'é si bisa, no, e sistema ta kiko pasobra e checks and balancenan ku tin ta hasi kos ei hopi difísil. E geval di e señora di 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 e señora di Tams. Oké, nos tin oké, e señora di Tams por ehempel. Remarkabel ta ku e kos ta keda bin dilanti kada bes di nobo ku e señora ta nuebe shen mil florin, anto el a sali liber pa e Hulanda. E kos ta duidelijk pa tur miembro di prensa ka sigur ku a mir'é. A mira e resultado. Ami ku Etienne sigur a mir'é. A mira e resultado. Ki kos no ta bèrdat. Tòg nan ta para riba den tur entrevista nan ta hala aña kos ei. Kaminda nos a mira e konosementu e verbalnan ku a wòrdu traha den e geval ei ku esei no ta e kaso. Òf no Etienne? Wak, bia pasá nos a bisa kaba, nos tin por ta, nos tabata ta e fiunan ku tabata tin e privilegio, anto manera Alison ta bisa, ku por no entrar den e kaso, pero no nos solamente tene el, anto e kos ta ku si konsientemente bo ta keda tene e kos aki bibu. Korekto. Pa mi ta, mi ta, mi ta di akuerdo ku un dado momento, esta den epoka di mi mamanan, Ku mi sa ku toka de koki, mi a yega di kontele. Bo yama bisa bon dia, mi por haña Juan Martina, shon toka telefon, e bisa no robes, dal telefon sera. Bo bisa ya, goeiemiddag, ik ben op zoek naar Juan Martina. Oh meneer, nee, hij, hij woont een straat verder op, twee, twee huizen verder. Nan tin e neiging di duna mihó servisio pasobra ku A wòrdu papia hulandes. Bon, kòrda, nos ta biniendo for di un historia ku bo no por deskartá. E historia kolonial di kuater shen aña ei, e ta hopi profundo den mente di e ta, ma e hopi, e no ta hopi leu for di, bo sa, e kos ei ke men di. Korekto, meneer, e koe ta hopi bon ku bo ta bisa ei, Sheldon, dikon? Pasobra kuater shen aña ta parse hopi, pero ta hopi resien. No, klaro. Sheldon, tampoko, tampoko Nos ta biba den un epoca cu nos tin cu compara nos mes cu Sur Africa. No, no. E loke cu Sur Africa a biba Pero wak e lista di cu historia, historia di Mandela, 27 aña sera inocente. Nos ta biba den e epoca asi. No, wak, pero pensa wak. Wak, tende, e topico, unda e International Court of Justice ta? Ah, unda ta? Unda ta? Bo ta kere ta por nada e ta einan un otro un kos den nos historia. Dikon Shell a establesé na Kòrsou? Ke men nos mes por komprendé ku dikon Shell a establesé na Kòrsou un multinational dje tempu ei? Bo sa dikon? E siguridat hudisial, logis ku ta ta tempu vrij kolonial tambe, pero akinan ta tin un un pa nan, pa e pa pa Hulanda ta tin un sierto siguridat hudisial riba e pais aki. Bo ta komprendé? Dus, pa nos, ora bo wak e mundialmente, bo no por yega na e konklushonnan ei. Esun ku ta tambe ku tin, segun abo, por ta tin algun hende ku lo ta será inosente. Ami mes konosé un di nan i mi tin mi dudanan tambe ku bèrdat e ta será inosente den sentido ku I na i ta un kaso konosí pasobra ta un abogado di Hulanda mes ku ta Sí, sí. a pidi pa habri e kaso te e geval di Rombley ku ku ta un hoben ku ami konosé fin mucha banda di kas dus ku mi no por kere mi no por maginá mi ku e kos ei por ta posibel pasobra e dia ku e kos ei pasa E taponan na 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 kaminda ta sinta na na Paul Blanco i nan e ta tei. Anto bo kabe kometé un kaso asina horibel anto bin sinta anto e tempu ei e tabatin kuantu diesinku aña dieseis aña Sí. I bo ta puntra bo mes ku e por ta posibel. Tin dame trese bo dudanan. Den e sistema tin bia tin nan ta yama miskramen ke men bo sa e ta bai e ta bai e por bai robes. Ke no no pero mi ta bisa ta miskramen ke men el el a bai robes. Wak un bia mas Den tur sistema hudisial por esun di Kòrsou derivá for di e siguridatnan ke ta bin for djei no ta un di e sistemanan di mas malu ku nos tin. Bo komprendé? Ke men di e por bai malu sí, pero ta un ku bo tin wak pas ora bo pèrdè e siguridatnan ku nos tin na Kòrsou aki, e siguridat ku shen dieseis, shen binti ocho dia bo ta bin dilanti wes ku hende den su kas mester habri, ke men den kasonan penal. E siguridat ku Bo abogado tin derecho en principio riba tur documento. E por pidi haci investigacion. E mes por bin cu su investigacion. Ke men di bo tin asina tantu cos cu bo por haci pa un caso cu bo por vigila pa e proceso bay bon. Si despues di tur esey e bay malu, ke men, bo ta comprende? Por por ta 50 hende bisa cu taba haci'e. Anto despues di su resulta cu ta DNA ta bisa no tabo. Pero, pero mas leu ke esei, ami ke ami ke probecha e momento aki tambe pa oyentenan ku ta skucha. Hopi bia nos ta komo komo suidadano tambe demasiado tiki na altura di nos derechinan. Kemey ata bo ta sinta den un interogashon sin sin representashon, ata bo ta sinta òf ata bo ta papia di mas, ata bo ta kemen e e derechi di keda ketu ei, e e keda ketu laga nan proba ku taba si e ora ei. Na moda di bisa, ke men tin ora nos ta papia, anto den e interogashon ei kora bon, e polisnan aki na momento dado ta di train gewoon Super bon di pa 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 bòlta pregunta djaki djaya anto mi ta bisa tin ora komo hoben pasobra imagina bo e edat ku Alison ta papia di dje un mucha bo ta bo ta wòrdu interogá hende grandi ta puntra bo kos pusha palabra den bo boka ke men e e importansha ei ami ku mi yunan por ehèmpel Chikitu manera nan ta, mi ta splika nan tende ki polis no ta bo amigu, dia algu pasa mira bo keda ketu te ora nos ta ter un abogado bo no ta papia nada. Keme nan sa gewoon fecha kinan ora bo ta den problema tende ki ta hendenan ku ta nan pone esaki un ta bo amigu keme na e momento ei ku nan a detene bo un ta bo amigu nan ta keme asta ora nan hunga e rol di nos ta bo brother nos ta bo kiko nan no ta nan ta buskando bo pa sera keme wak pa bo ta ketu. Mi sa mi sa ku ta Ta yu bo ta lanta na kas. No, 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 no. No, Rofial, et bo tin rason. Alison, anto ta e kombersashonnan aki nos no tin ku nos yunan. Splika nan gewoon, tende ki ku bo hasi algu no, nan mi pone asina aki. Anto mi tin ku bisa bo, Alison, e ta bini netamente mi ta mi ta gusta masha masha hopi mes di wak programanan Di crime. Di crime. Antes mi ta mene un Peter R. de Vries. Sí, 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 sí. Anto un kos ku mi a bini na komprondé ta. Mi tambe bisa be koi, bo tin rason. Dal bai, dal bai. Dor ku netamente dor ku nos ta nos ta lanta nos muchanan ku e pensamentu ku polis ta bo amigu anto wak by no mean mi yunan tin maki falta respet, tin maki niun chokonai. Pero mi ke splika bo ora mi bisa bo no ta bo amigu den momento ku bo ta den un problema ei papito e intenshon ta pa buska un hende pa sera. Ke men wak na e momento ei. Aunke, guarda, aunke, guarda, guarda, tene, tene. Eigenlijk, den praktijk, bo tin rason, aunke e objetivo lo mester ta trese e bèrdat. Ke men di, esei ta e objetivo. Na, na mi bai mas leu ku bo. Den mi, den mi. No, no, ke men di, anto, wak, bo sa, bo sa. Dikon mi ta sa bo tin rason pa un parti? Pasobra ora bo yega komo abogado bo ta bisa e kliente papia ora mi t'ei, no papia ora mi no t'ei i sera bo boka. Anto tin bia bo ta bin despues e ta bisa mi e koki mi ta kord'é kla kla mi ta puntr'é tabata si'e paso e kaso ki ta hopi moeilijk tabata si'e sa mi no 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 ta mi. Mi ta bai bin e ta papia deklará gewoon ku te. Bo komand'é sí paso nan a bisa mi kiko mi ta mira mi kiko. Bo komand'é ke men den praktijk tin bia ta sosodé aunke e meta di un un interogashon ente Interogashon. Ta pa bin pa e bèrdat subi mesa. Bo, nogmaals, ami ta kere i i e no ta pa pa hende kita fe accountability. So mi ta kere si bo hasi algu, bo hasi algu. Anto lo tin prueba, lo e wòrdu probá ku ta bo. Pero mi ta kere si ku bo tin Bo tin hende ku simplemente no ta komprendé e sistema, anto si bo no ta komprendé e sistema na un momento dado bo por yaba den problema. Den mi trabou diario tin ora bo tin problema, muchanan, muchanan ku otro, mi ta bisa muchanan ku mi ta yama komo testigu, Dushi si bo no a mira, bo no tin mester di fanta awor aki, bo no tin mester, kimen si jefrou hasi bo kualke pregunta ku bo no a mira, bo no sa, esei mi ke bo bisa mi tambe. Kimen no sinti bo preshoná pa Bisa un kos pasobra bo ta kere mi ke tende un kos, bo ta bisa mi ku no, mi no a mira. Nos ora ta yegando, pero tòg mi keda duna nos oyentenan dor ku riba un investigashon sintá riba stul aki ku nos por a hasi ta ku e barku a yega dia dos, e barku a sali dia ocho, e barku a yena su e fuel e kuatrocientos nobenta i nuebe barí. ku ta tin den e tanki numero 50 99 tambe ku el a yena e bai. E barku sali for di New York i el a bin aki nan buska e kontenido. Un kos so e Kaba barku? E barku yama Sea Senator. E barku yama Sea Senator. Round the clock nan traha. E úniko kos ku e investigashon a mustra ku a spantá mi ta ku esun ku a duna enkargo ta CPR. Esei si ta motibu pa motibu pa nos ta tòg ta subi ta front. Sheldry, bo tin trabou komo parlamentario? Bon, otro siman ta bai tin un reunion interesante. Ah, dia 22, no? Dia 22, aki Sí. dos siman ta bai tin un reunion interesante. Sí, bai door. Mi ta mi no ta mira niun motibu pa e reunion no bai door. Ke men di e ora e puntonan aki lo bin sigur den dje. Sheldon, mi kier agradeci bo inmensamente pa e pasenshi ku bo ta tin, pero naturalmente abo ta un dje poconan ku por enlight e kos, pasobra los por dje hecho ku bo ta bo ta belezen, pa komo bo ta hurista, anto bo ta bij de les semper. Anto un kos si ku ami tin ku remarká, remarká ku ku bo ta skucha bisa, anto pribani mi ta kere mi ta mi ta di akuerdo kuné ku lo mi no ke biba den un komunidat kaminda mi tin chèns haña kuatershen aña di kastigu i Ah, sí, tampoco el es en América. tres Cuatro bia bia tres vida bia largo. bida largo. Pasobra ta un bida mi tin, no tin tres bia. Lugar de lugar desgraciado, yo. Increíble. Pero Sheldry, e hopi rei, no ta bo mesa di ka, eigenlijk di kas bo ta. Ate, ate. Di kas bo ta. Un saludo pa Argil, ku mi mujer Tiara, nan ta skuchando einan na Hulanda. Dushi nan um, pasa un dushi siman di carnaval. Ah, sorry, bo ta na Hulanda, no? Nan por bai Limburg. Nan por bai Limburg semper. Anda bai weer bij Hopse Sound, denk je, ja. Weer sigur. Shonan, um, si kumita Manchi i Sandy a mencionele. Ban poko poko e weekend nan ku ta bai bin, e dianan ku ta bai bin aki di fiesta. Dianan carnaval a caba. Djadomingo, djaluna, djamars, comporta. Ey, mi a tende ku polis ku homo ku arma den ka. Ki bo ta bai hasi ku arma? En bes di bo bai ku limonada, bo ta bai ku arma. Homo. Tin ku sali ku cosa proteha mi mes. Keda bo No, no, kas. no, no ta oké. Precies, e conseho ta na Jerry, keda bo Keda bo kas. kas. Keda bo kas. Bo ta proteha bo mes mas mihó ku niun hende i nunka. Homo increíble, shonnan. Pa establecimentonan tambe mester e oké tambe. Nan sera kuater ayera. Ay, kansa hende. Medio nan sera kuater. Riba ruta. Riba ruta. Riba ruta di carnaval. Un venenijn. Kuantu kos pa bo limpia bo E dia, lugar? e dianan ki bo mester sa ku nan tei toch. Sí, toch? Kuantu kos pa bo limpia mop, drecha bo lugar nan kosa? Rochelle, take it away. But nos ta duna Sheldry ainda oportunidat pa e tambe dispidí. Bon, mi tambe ta hopi contento di por ta te un bia mas akinan, papiando cu boso awoki y despidiendo un oud minister di husticia ta bezig ta bel mi. Dios a sera mi caba aki, mi di wak ta kico e tin di di bisa. Casi seguro lo scucha boso ansiosamente. Sigur. Si mi sa ta kenda kemao. Sigur si mi sa ta kemao. Mi ta papiando aki anto mi ta mira e ta bel. Bon, laat me discutir, no, maar laat me discutir. Kadè ta skucha semper. Dus, no, ta un placer pa bo te junto ku boso mi amas. Yes, masha masha danki. Oyente, bo tambe nos ke gradisí inmensamente mas ku klaro ku bo a tune na mi meinta trobe, bo a skohe pa pone bo radio na Radio Hoyer despues di a drumi hasta lat ayer anochi ku asuntu di parada di tiner aki, pero kontento ku bo a lanta mi meinta. Djis aki Danger T'ei manera manera e sòpi di djasabra meinta Danger t'ei pa kompañá bo pa lantá bo asina ki bai ku e sekshon di notisia mèrdia. Di nos parti esaki tabata tur mas ku klaro pa e siman aki. Otro siman ku Dios ke nos ta spera ku boso t'ei atrobe trankil drentando un temporada di reflekshon ku nos Den kuaresma. Ku tur e ehehe lo a baha anto Nos a dispidi pues awimente di bo atrapa bo cu masha masha placer bo sirbidornan Etienne Rosario, Alison Manuel, tras di control di sonido nos tabata tin Alison Angelo Virgini y bo sirbidor cu a locuta tambe hunto cu mi coleganan Rochelle Martin y Senia.